Gu'nguaaic hungh morz, jomc wuov nzangh hungh morz, mangc njiec ga'ndiev. Huaav naaic dingh cie nyei dorngx oc. Dingh cie maaih ziex nzangh nyei dingh cie. Naaiv yaac wuov maaih ganh norm mangc zing nyei dorngx ganh norm. Wuov benx haaix gorngv m'zing nyei clinic ndie biouv, m'zing nyei dorngx. Nzueic nyei lorqc. Naaiv yiem ndiev Florida, yiem Overview nyei hungh morz, yiem Brandon Hospital ga'lorqc, yiem Greentown nor, Jauv-Maeng wuov. Mangc gaax, ndiangx yaac cuotv biei daaih nzueic gorx mangc gaax. O, cuotv ga'naaiv songx sai wuov nzueic gaax, duqv janx heuc haaix nyungc yaac maiv hiuv. Nzueic dingc lorqc mangc gaax. Faaux guaix hlang gau yaac maaih nzoih nzengc. Dauh haih daaih nziaauc daaih naaiv Florida nziaauc hnangv mbuo nyei deic-bung naaiv lorqc. Hnangv mbuo Laauh deic nor. Baac mv zeiz mbuo nyei deic-bung wuov lorqc ih zanc. Baac naaiv wuov ninh nyei jorm yuoqv nyei jauv daaih hnangv mbuo yiem naaiv Laauh deic nor. Lungh oix zanc nor duih mbiuc yaac duih. Lungh nzang nyei nyutc cuotv nyutc yaauc nyei mv baac dangh mbuonx jieqv dorh jienv mbiungc daaih taux duih aqv. Duih baac mi'aqv, dangh yaac lungh nzang mi'aqv. Yaauc gau, yiem gau zuangx haaix nyungc yaac zuangx duqv nyanc nzengc. Norm dorngx norm latv naaiv, haaix nyungc yaac maaih nzengc aqv. Laengz zingh gaax jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv.